si predstaviť, čo vám to napadlo, zúčastniť sa na dnešnom zasadaní. To, čo tu zazviete, nebude divadlo, báň je stráda, dámy a páni. Žele, keď myslíte, môžete zotrvať, máte to neľahké, sme na vás dvaja. Pod pyramídou sa rozhodol zabávať kolektív, konkrétne kolega a ja. V krátkosti vám predstavíme rozhlasovú domácnosť. Dvaja, traja hostia padnú za obeď aj dnes. Po príprave včera večer mám otázok viac než dosť. Kým kolega pri klavíri uprednostní jazz. Áno, no ako áno, ako nie, zase je nedeľa a zase sme všetci pod pyramídou. Aj keď sa vám niektorí možno zdá, že ste doma a odprisahali by ste, že práve nedbalo polihujete, prípadne varíte, alebo sa nás usilujete prehlušiť vysávačom, všetko márne. Naladili ste si nás, počujete nás, alebo nás dokonca aj vidíte, je tak? Áno. Ďakujem náhodnému okoloidúcemu. Takže sa všetci spolu opäť stretávame pod pyramídou, čo je úplnou náhodou i názov nášho pravidelného, viac menej zábavného programu, priamo vysielaného na bývalej stanici Bratislava, ale dnes už Slovensko 1 a Slovensko 2 zároveň, lebo už máme novú vysielaciu štruktúru. A súčasne aj na nezmenenej stanici Praha, lebo tam sú ešte asi staré štruktúry, neviem. Vážení prítomní, dúfali sme, že aspoň jednu nedeľu dáte pokoj a neprídete. Lebo však aj my sme len Slováci a tiež by sme šli radšej domov, ako pracovali. No ale keď ste už tu, tak vás vítame. Menovite Peter Breiner od klavíra a Milan Markovič od Petra Breinera. Sme na vás pripravení a máme pripravené aj prevolanie k národu, také menšie memorandum, ktoré znie. Tak už sa usadte, trebárs aj na schody, ak máte ten dojem, že ste tu dobre. Nemyslím si, že vás od zlosti rozhodí, aj keď vám nedáme z oblohy modré. Tým, pre ktorých sa dnešný deň začal až v tejto chvíli, treba oznámiť, že dnes je nedeľa 27. októbra 1991. Na Slovensku má meniny Sabína a narodeniny Slávy Nikolo Paganini. Šťastný to človek, že už nie je medzi nami. Musel by dnes fúknuť 209 sviečok. Tak, no, tak to určite, to by ho určite dorazilo. Večná mu česť. No a Sabínam samozrejme takisto blahoželáme, hoci asi žiadna z nich nedosiahla slávy najväčšieho úslistu všetkých čias. Inak vôbec nejaká existuje. Sabína, prečo by neexistovala? Ty poznáš na Slovensku nejakú Sabínu? Nepoznám, ale to neznamená, že neexistuje. Je to v kalendári, tak sa tak určite aj niekto volá. Ne? Vieš ty, čo je všetko v kalendári? Len za uplynulý týždeň sú tam mená ako Uršuľa, Sergej, Aloizia, ale aj Aurel a Demeter. Stavíme sa, že už najmenej rok u nás takto nikto nepokrstil svoje dieťa? Nemám záujem. Ale stavím sa s tebou, že Sabína dnes oslavuje a nie jedna. A o čo? O 1000 korún z kasy spoločnosti Ramaja? Áno, správne. No. Dobre, áno. Ak do 12. hodiny nepríde sem k nám do rozhlasu na Mýtnej ulici 1 ani jedna Sabína, šek, aha, tento tu, na 1000 korunový nákup je tvoj. Peťo, áno? Lebo ty ho vidíš zozadu, aby si nemyslel, že to nie je nič. Ale to sa, dúfam, nestane, pretože vážení poslucháči, milé Sabíny, vy ma v tom predsa nenecháte. Ak prídete do 12, ale najlepšie i hneď, dokážete nám, že sa voláte Sabína a budete vedieť aj prehovoriť, aby nám uverili aj poslucháči, už zajtra môžete nakupovať za 1000 korún, ktoré vyhrám v stávke a vám rád prenechám. Nikto nepríde ani dnes, ba dokonca ani zajtra nikto nepríde, lebo ani štátny sviatok sa nikto nevolá. No tak áno, ani zajtra sa nedá nakupovať, no tak, lebo do popuku nás rozosmial práve Peter Breiner. A nám už len zostáva veriť, že to nebolo to najhumornejšie slovo, čo tu dnes zaznie. No zaznieť by tu mala predovšetkým už nejaká poriadna hudba. Neboj sa, aj to som zabezpečil, ako vždy. No lenže ja hovorím o poriadnej hudbe, lebo keď si ju ty zabezpečil, tak... No tak je... máš lepšie riešenie? No ja samozrejme. No
Dobre, okno, prestaň, povedz si mu volak to niečo. Peťo, dostaneš po ručičkách. No, nároční poslucháči si prišli na svoje. Venujme sa teraz chvíľu tým normálnym. Ctení počúvajúci, všetkým vám, čo ste sa už zotavili z predošlej ukážky. Chcem teraz ponúknuť volačo, čo túto predspeváka, či predhráča, či čo je to, predčí jednak obľubou až nebezpečne všeobecnou, čo sa národnosti, povolaní i veku týka, jednak aj kvantitou, lebo ide o skupinu. Pod pyramídu vchádzajú Jiří Weiser, Mirek Řihošek, Milan Dufek, Jan Podjukl, Luboš Řehák a Jiří Kaleš, dohromady skupina Rangers. Ta zem je tvá zem, ta zem je má zem, od Kalifornie po New York Island, tak tu můžeš bloudit, jak se ti zlíbí. Ta zem je všech, to každej ví, mám jen svý mládí a majetek žádnej, ti, co jim to vadí, ať si jdou kam chtějí, kdo chce jde se mnou. Ať pozná jednou, že ta zem je všech, to každej ví. Slunce už svítá, cesta mnou zmítá, dávno dobře vím, každý kraj mě vítá, když sněhy sejdou, nebo listy spadnou. Jo, ta zem je všechno, každej ví. Se chladnou, tu zem obejmou, naposled prahnou, plány se hatí, dech už se krátí, ta zem je všech, to každej ví, ta zem je tvá zem, ta zem je má zem, od Kalifornie po New York Island, tak tu můžeš bloudit, jak se ti zlíbí, ta zem je všech, to každej ví. Ta zem je všech, to každej ví. Ja vás vítam všetkých šiestich, ale ak dovolíte, za hovorcov som si vybral práve vás, pán Weiser, vás, pán Dufek. My sme už totiž spolu tu rokovali. No, tamhle na studech, ano, no. Vy ste tu raz boli, neviem, no, ako... No, my sme šli na zákrutu a ano, ste ano. Si nás sem přitáhli. Áno, a vy ste boli taký rozpačitý, to no, mi tak vyhovuje. No, my sme boli spíš ako dva blbci, že... Myslím, že v tom budeme pokračovať. No. Ale ja som jenom chtěl říct, že tohle, co ste slyšeli teďka, tahle ta první písnička, to byla vlastne úvodní píseň prvního alba ano. skupiny The Rangers. Úplne prvá. Úplne prvá. No, a vy tady vlastne dneska dopoledne uvidíte a taky hlavně uslyšíte vlastně dvě kapely, že? Ano, to znamená kapelu Plavci, ale hlavně skupinu Rangers zase. A, dobře, ježiš, takže, to no, zase. Takže dvě kapely a to všechno pouze za jedny české a slovenské peníze. No. No, já vás poznám už nějaký ten rok, ale vím, že toto celé to nie je úplně rovnaké za skupiny jako na začátku vašej původně slubnej dráhy. No, no tak, ale zase dalo by se říct, že nás většina, protože původně nás bylo pět, ano. Chybí nám vlastně z té základní sestavy akorát Honza Vančura, který se znovu oženil a byl vydán zákaz, aby byl doma, takže ten nemohl. No a no, bohužel Tonda Hájek, který nás opustil, že?
No ale zase teda chlapci začínia, aby nahradili to, čo chýba z pôvodnej zostavy. A zatiaľ nezlyhali, ja som pozeral, ani sa nepomýlili veľmi. No celkem je to dobrý, ja som jenom chtěl, když už teda mluvíme o té původní sestavě, že kolem kapely se v té době motalo prostě spousta všelijakých různých lidí. Dokonce i jedna žena, jedna zpěvačka, jmenovala se Jarka Hadrabová. Já jsem bol tiež dvakrát za vami. No to bolo dávno, to si nepamätáte asi ani. Ale vy myslíte, ako, čo sme priamo myslím, čo spolupracovali? Přímo, áno, no, ja my to... budeme spolupracovať určite výhledovie, že jo, spoločne. Ale nechtieli sme spomenúť třeba jenom Luďka Nekudu, že jo, Honzu Valu, Jirku Vimra. A nebo Petra Náružního, že jo. Třeba, no, on konferencier. Jasne, no, my sme vlastne vytáhli z konstrukční kanceláře, že jo. On tam projektoval takový veľký výkrmný prasat a... Počkajte, to robil predsa Pavel Bobek. No, oni to dělali spolu. Áno, oni byli u jednoho prkna teda. Preboha, kde takhle... dneska žijú tie prasatá teda? Keď to nemá kto. Ja myslím, že sú na tom dobře, když už im tyhle dva nestavějí teda. No, ešte mi prezradte, odkedy ste vy vlastne neplavci? No tak to se dá říct celkem velmi přesně, asi od tohoto roku 91, protože do roku 71 jsme byli Rangers. Ano, potom někdo přišel na to, že jaksi Rangers nejsou jenom jezdci a tuláci, ale že jsou to taky elitní jednotky americké armády a dohodnul nám, že budeme plavci. Jo. No a teďka po 20 letech už jsme zase Rangers, takže vlastně od roku 91. A zvykol vám starý nenáviděný režim aj jiné něco cenzurovat jako názov? No tak, o tom bych se dalo dlouze vyprávět, ale jedna věc je docela taková, si myslím, docela zajímavá. Velice známá písnička byla, jmenovala se Trpasličí svatba. Napsal ji Jarda Uhlíř spolu se Zdeňkem Svěrákem a my jsme se tenkrát asi půl roku dohadovali s Českým úřadem pro tisk a informace, protože nám neustále tuto tu písničku zakazovali. My jsme nevěděli proč, ale protože s nima se dalo jenom korespondovat, ta osoba prostě nikdy s náma nechtěla jako mluvit jako tak, tak jsme konečně dostali od nich vyjádření, tam je totiž verš, Šmudla už má po vojně a tak se žení. Ano. Oni nám napsali, že si děláme legraci z československé armády, že v ní můžou i trpaslíci. No. Právě se mi dostává do uší, že na našu výzvu už nebude někdo přišel, ale při východě se... Či v chode sa nič nehýbe, takže to bude asi falošný poplach. Naša výzva teda stále platí, samozrejme. Čakáme na nositeľku mena Sabína, aby svoje meniny oslávila krátko, ale myslím si veľkolepo spolu s nami. A ďalšia výzva, tentoraz už k skupine Rangers. Vezmite hudobné nástroje, máte, hej? Príďte každý k svojmu mikrofónu, bližšie trošku. Zahrajte voľačo do súčasného repertoáru, tiež najneskôr do 12, ale najlepšie i hneď. Ďakujeme. Dnes přístavuje sláva, přece každý dítě ví, že ta loď, co z ní mává, je slavná loď Jumbí. Posádka je skoro stejná, stejný kapitán, stejný hesla má, poplujem dál. Už námořníci vstávají, běžej po hrázi, planou jako láva, všem moči přechází. Vždyť na palubě pořádá se námořnický bál, tak si na stup směšně poplujem dál. Pojď poplujem dál, my poplujem dál, poplujem dál, vždyť nám vždycky dobrý vítr vá. Snad nemáš růzu stále k mení, proč by se si bál, smizním šlodní zvon, poplujem dál. Ta loď má čtyři stěžně a tam v podpalubí je uloženo něžně pár bírek holubích. Dál už vezem jenom písně pro tenhle ten bál, tak si na stup svižně poplujem dál. Pojď poplujem dál, my poplujem dál, poplujem dál, vždyť nám vždycky dobrý vítr vál. Snad nemáš hrůzu stále,
kvete se sývá, slizní šlubní zvon, poplujem dál. Za te máš žůzu stále, kvení, proč by se sývá, slizní šlubní zvon, poplujem dál. My poplujem dál, ty nám vždycky dobrý vítr vá. Zatem máš hrůzu stále, není, proč by se sýval, slizním šlodní zvon, poplujem dál. Slizním šlodní zvon, poplujem dál. Stretli sme sa pod pyramidou, odkiaľ sa i do vášho príbytku dovlnilo naše pravidelné priame vysielanie. V Bratislave sme uvítali skupinu Rangers, predtým plavci, predtým Rangers. Chlapci z kapely dávajú na sebe znať, že sa u nás cítia dobre, nikto ich neohrozuje a naša strava im chutí. Chutí. Ale to nie je poprvý raz, čo nás takto vyžierate však. Tak my sme, rádi bychom podotkli, že na Slovensku jezdíme velice často, obzvlášť teďka v poslední době, a celou tu dobu si dáváme takový nějaký závazek, že najdeme nějakého Slováka, který by chtěl roztržení Československa. Zatím no, jsme ho nenašli teda, jo, ale možná, že blbě hledáme, nebo co? Ale na zlých městech, ano. No, ale snad se najde nějaký roduverný pravý Slovák. Ale my jsme chtěli vzpomenout vlastně náš úplně první zájezd na Slovensko, to bylo v roce 1967. Kdy jsme sem letěli letadlem, protože tenkrát se ještě, letadlo bylo dostupné ještě tenkrát jako cenově. A hráli jsme v PKO v tom velkém sále a tam přišli nějaký študáci a posleze nás zatáhli k sobě na kolej na Horský park, kde jsme potom v Menze ještě udělali takový noční představení a mělo to takovou dohru, kterou tady umí hezky vyprávět Milda Dufek v té zahradní restauraci druhý den ráno. No ne, no tak my jsme tam šli na snídani a když jsme si dávali to pivo, tak, tak přišel k nám takový jeden student, teda tmavé pleti černoch, teda hovořil dobře slovensky a říkal, chlapci, to bylo pěkné a tak, a jak jste zahráli. A nejlíp se mi líbila taková ta písnička Blázen je blázen. A to mi furt koukali, co to je, která to byla. No nakonec jsme zjistili, že to byla ta první Ta zem je tvá zem. Že? A on hned sa tešil, že niečo osobné. A rovnako po vás prahne i zahraničie sem tam. Zanechali ste už nejakú tú stopu v ďalekej cudzine? No občas niekde. Hluboké dojmy. Sa. Áno. Áno? No stopu, no. Mám zase něco vykládat? Já, no, ty jsi takový lidový vyprávěč. Ne, no tak no, to je hluboké ráno na to, abych já vykládal nějaký příběh, ale no tak třeba jeden, no, je pravda, že my jsme dost často třeba byli v Jižní Americe, když jsme tam měli poprvé, tak jsme, to bylo asi v 74. roce nebo co, tak jsme letěli do Argentiny a měli jsme takový asi třetí mezi přistání, bylo v Dakaru v noci, v hluboký noci, jo, asi ve dvě v noci. A je pravda, že v té době jsme byli populární a tak, a v letadle jsme byli úplně sami, že, abych předeslal. A přistáli jsme v tom Dakaru ve dvě v noci, letiště bylo prázdné a najednou z té buše, z té džungle vyběhlo no, snad 10 000 černochů a výrazně k našemu letadlu a hrozně volali sláva a hurá, nebo já nevím, nějak tou senegalštinou. A velice nás jako pozdravovali, jo, uctívali nás. No a tak my jsme furt koukali, kdo tam je, nikdo tam nebyl, že jo, no, tak jsme už spišněli, jak jsme slavní jako v Dakaru, v Senegalu. A lezli jsme už na schůdky a mávali a oni mávali a všechno to bylo takový pěkný, že jo. No až pravda, najednou přistál vedle další letadlo a ukázalo se, že tam letí Cassius Clay někam na zápas, jo. Tak si nás spletli, no a nám trošku teda spadl hřebínek a ještě to mělo další dohru, že v tu chvíli jako se probudila ta letištní policie a začali do toho vyjeli takový ty sprchovadla, co známe z Václaváku. Jo? A teď nás hrnuli ty radlice s těma černochama. Tý, a i vás, no, nacpali nás zase všechny pospolu do té džungle.
Tak skončila naše sláva v Dakaru. Ako toľké roky znášate ten stereotyp stále, takmer ten istý kolektív, rovnaké koncertovanie. Čo únava, čo ponorková nemoc. To my už sme prechodili, tyhle ty stavy už. Ano, no, tak říká sa, že sme to prechodili, ale fakt je ten, že si tím významne pomáhame, že když sa niekto dostane už do takového nejakého stresu, tak jako ten kolektív je natolik silný, že práve sa čeká na toho jednoho nejslabšího, který zrovna prostě má tu slabou chvilku a teď prostě... Toho treba dorazit, jasné. A takhle jasné. Se vycvičujou silní jedinci prostě. Počúvajte, našiel by sa... Ja viem, že ste úspešní, však to tu už nebudeme opakovať, ne? Vy to ešte párkrát, Adam, zopakujete. Ale našiel by sa aj jeden absolútne, ale absolútne neúspešný koncert vo vašich memoároch? Priznáte také niečo? No, musíme to priznať, no. Určite. Ano, bol. Ano, bol, ale musíme ešte priznať, že sme v tom nebyli úplne sami, jo. Jako, byla to výroční schůze tenkrát jednotného zemědělského družstva Frišťák u Zlína, teda tenkrát u Gottwaldova, jo. Ale tam se sešli zemědělci a oni se tam v podstatě přišli najíst. Jo, my jsme... A někteří i napít, teda. Budu žalovat. A tak my jsme měli hrát a když jsme zahráli 3 písničky a nestalo se vůbec nic, jako, že oni vůbec nezaregistrovali, že tam někdo je. Ale tak... aspoň jeden udělal... Nic. Tak předseda toho družstva Jasená tenkrát tedy zavelel k ústupu a pozval svého bratra, šéfa kapely Technics Ostrava s Jarmilou Šulákovou a myslel, že teď se to zbourá a oni prostě zahráli a taky nic. Zase nic. Takže ten neúspěšný koncert byl tam, ale říkám, nebyli jsme v tom sami. No. Aspoň, já nevím, mole vypustit, alebo aby, větě, predsa len, sem tam. To nás nenapadlo tenkrát. No, to já si vždy nosím. No, možno jste si už všimli, že... Mám dojem, že dnes vám podobný výsledok nehrozí. Možno už aj preto, že výročnú schôdzu sme odložili, zatiaľ teda. Hoci sme uznášania schopní, mám dojem. Publikum, aspoň tu prítomné, je pomerne spokojné. Skúste tento môj dojem potvrdiť ďalším hudobným dielom vo svojom podaní, pochopiteľne. Like grandma, grandpa used to play. Then I float on down the river to the cage and hide away. Drift away like on soil, right to raft with all her crib. Bacon up like the one when cold. Days dreaming again. Some of the music like grandma, grandpa used to play. Then I float on down the river to a cage and hide away. But it over skinning cats, playing baseball with chariots, using sawmill slabs for bats. Float on down the river to a cave.
Weiser, začal vám sláčik plešivieť. Zahráte ešte 3-4 a máte z toho bič. Je presne 11 hodín, 1 minúta 26 sekúnd. Počúvate priame vysielanie spod pyramídy stojacej v Bratislave presne na Mýtnej ulici číslo 1. A presne v tejto chvíli vchádza medzi nás ďalší náš dnešný host, presne ten, ktorého naša rozvadená verejnosť potrebuje najviac. Sympatický človek, všeobecne obľúbený vo všetkých kútoch republiky, nielen zásluhou svojho zjavu, ale predovšetkým vďaka tomu, čo vie, akú robotu odvádza pod priamou kontrolou širokej verejnosti. Herec a režisér Emil Horváth mladší. Buď medzi nami vítaný, Emil, sadni si u nás, prosím ťa. Ďakujem, Milan, to trvalo. Ale furt volá, čo pidlikajú. No nie, to trvalo, že som tu pod pyramídou. Ja, že vôbec ako... No tak... Ja som si všimol, že boli aj iní a predtým. Aha. Prečo ja až teraz? No ale... To je jednoduché, už sa nám minuli. Áno. Takže teraz som dobrý. Nie, vyskúšali sme si to na Bčku, teraz začíname tých lepších volať. No, Ježišmarja, kto bol predtým? Vychrlil som tu na tú tvoju adresu zo pár superlatívov, samozrejme nie nezaslúžených. Nemáš obavy, že po toľkých chválach si už môžeš len priťažiť vlastne? To je, myslím, riziko tohto povolania, Milan, lebo herec si môže len priťažiť alebo odľahčiť. Každý deň v podstate... Nejak sa snaží, večer vystúpi a hrá. Ja keď v stredu zlyhám, tak vo štvrtok sa snažím to nejak napraviť. Ja som ťa upozorňoval, že neviem, či som celkom vhodný typ pre typ tejto relácie, pretože ja nejak v civilnom živote neovplývam humorom. Pre mňa život nie je sranda. Ja ho beriem skôr tak konfrontačne, uh-huh, ako určitý boj so súdom. Ja napríklad som nemal 2 roky dobrý horoskop. Prečo? No nie, treba takto povedať, aj škorpión je len človek. A ty to tak sleduješ? Ja to tak sledujem, ja teda čítam všetky horoskopy. Áno. Vo všetkých novinách. Čítam len horoskopy, tak to stihnem. A vždy je tam napísané, vyvarujte sa konfliktom. Prečo práve ja? Prečo nemôžu sa tí iní? Takže neviem, či som vhodný do tohto programu. Okrem toho, ja som bol ako chlapec veľmi nekomunikatívny, mlčanlivý. Ja som v postpubertálnom veku mal svojho hovorcu. Áno. Nepovedal som akého. Moju sestru, ktorá vždy hovorila za mňa. Ja som vždy stál... A ona hovorila, ja a tu na môj brat, a ukázala na mňa, a ja som sa poklonil. Ja si myslím, a tu na môj brat. Ja som mlčal, no. Dá sa povedať, že tie nejaké cesty osudu sú zvláštne. Ona dnes učí chémiu vo svite a ja som herec. Takže... No tak to zakotvenie v hereckej profesii je aj trošku výsledok snaženia Emila Horváta staršieho, či nie? Tak áno, otecko, bohužiaľ, ma nainfikoval týmto vírusom. Otecko vlastne patrí, dá sa povedať, k služobne najstarším hercom na Slovensku, si myslím. On začínal ešte za krutého kapitalizmu v súkromnej spoločnosti Devinského, preto bol veľmi nerád, keď som chcel ísť za herca, ako keby tušil, že k niečomu dôjde, že to znovu príde. Ináč otec bol a je teda veľmi všestranný človek, on vyrábal bábky napríklad, robil parochne fúzy, to všetko nosil domov, takže myslím si, že je ďaleko všestranejší ako ja. Takže samozrejme, keď som prišiel do divadla, do Martinského divadla, čakal ma tam môj otec v zrelom veku, dá sa povedať, na vrchole tvorivých síl, takže to prijatie mohlo byť jednoznačne jediné, otecko to nie je. No a ja som bol už vtedy mladý a drzý a povedal som, že nechcem byť oteckom a na čo by im bol druhý otecko, a nejak takto som začal vlastne tú malú svoju dráhu hereckú. No zatiaľ malú, ale však si stále mladší. Tak ešte, no. Ešte nejaké tie roky možno mám.
však hovorím, mladší zatiaľ. Čím by som ti ešte tak priťažil? Aha, už viem, povráva sa, že tak ako si populárny na verejnosti, tak tvoja obľuba klesá medzi kolegami v divadle. Že je to vraj kvôli tomu, že vždy vieš prvý naspamäť texty. Kazí to normu, vieš? Tak to je hrozné, lebo vlastne to odkazuje na to, že som poctivý. Dnes byť poctivým znamená byť pomaly hlúpým. To sú tí, čo pracujú a nemajú kedy zarábať. Mne to budeš hovoriť. Milan, ja sa učím texty len preto, ja nie som poctivý, ja nie som usilovný, ja nespávam. Trpím nespavosťou a naozaj v noci, keď už všetko spravím a všetko stihnem a naozaj už sa nič nedá, tak sa učím tie texty. Takže vlastne, no a myslím si, že to ma ohovárajú kolegovia, ktorí sú skôr, by som povedal, vyznávači psychologického herectva. To je také herectvo, ich prejav je symptomaticky tým, že majú veľké napätie v tvári, dosť majú také vypúlené oči. Ono je to vlastne motivované tým, že poviem, nepoviem, príde mi na rozum, nepríde. Väčšinou sú situovaní na javisku v pravom portáli, za tým je šepkárka. Dá sa povedať, že vrchol akcie majú prebeh z pravého portálu k ľavému, tam je druhá šepkárka. Koho tak ma asi nerozumie, ale viem už asi. Viem už. No dobre, tak keď nie toto, ale toto ťa už dorazí úplne. Počkaj, takto. Ja ťa síce poznám ako človeka čestného, fakt odpovedného, presného, príjemného spoločníka a som si všimol s veľkým zmyslom pre spravodlivosť. Ale tí, čo sú s tebou častejšie, tvrdia, že si taký nervný typ človeka, že vo chvíľach najmenšieho konfliktu nepoznáš brata. Čo ja viem, či hovoria pravdu. Tento môj zmysel pre spravodlivosť je dosť taký nabúravaný bežným životom, lebo ja teda vediac o týchto svojich dispozíciách sa snažím korigovať. A ja zistím, že človek vlastne pláva proti svojej podstate. Pretože ja si poviem, že nebudem konfliktný a chcem byť ako slušný. Zaujímavé, ono sa to, by som povedal, interpretuje ináč, že ten človek je nesmelý, alebo nestojí si za tým, čo hovorí. No a v dnešnej dobe je to také zvláštne, tá demokracia nás všetkých tak nejak pobláznila. Ja som si dokonca nejak všimol, že šoféri ani napríklad nerešpektujú červenú farbu. Oni stoja zo zásady a potom sa pohnú. A na tú červenú. Na čo? Nerešpektujú nejaké zákony. No a mne sa stala taká príhoda a vlastne tam som dospel k názoru, že bohužiaľ, možno je to tvrdé, ale s ľuďmi je to niekedy ako s psíkmi, že naozaj ten palácový pudl, ktorý chce pohľadkať a ovčiak, aby to treba trošku treba možno drgnúť. Ja som išiel po Dunajské a tam proste sa rútil na starej MBčke jeden človek, prešiel na červenú, potom tam zastal, hodil z piatočku a išiel asi stovkou dozadu a rozbil mi auto. No ja som tak sedel tam a tak som si povedal, vyvaruj sa konfliktom, ber to, buď slušný, vedie to len človek. Tak som tak aj vyšiel von a tak som tak nesmelo zaklopal a hovorím, prosím vás, čo to robíte, viete? A ten človek vyšiel von, mal asi 7 promile a mi hovorí, čo je sa stalo, niečo, čo? Tak som tak stál a hovorím, tak toto snáď nie je. No a tak som si povedal, nebudem plávať proti svojej podstate. Nasadol som do auta, cúvol som, rozbehol som sa a vrazil som do neho. Rozbil som mu auto, predbehol som ho a povedal som, nič sa nestalo. Potom som prišiel pred dom a samozrejme, že som bol zhrozený, lebo na druhý deň som mal ísť na dovolenku do Juhoslávie. Tak som sa bál výjsť von. Ono sa to niekedy nedá. Ja mám taký dojem, že vlastne sa korigovať a ísť proti sebe je zbytočné. Mám taký dojem, že človek musí jednať spontánne, ako si myslí, ako to cíti. Mne tak musí prepáčiť, niekto hovoril, že vraj to je u vás Hovrátovcov dedičné nejak, tento ja mám, mal som teda starú mamu, ktorá, mám takú historku, ona mala asi 105 kg a veľmi dobre piekla štrúdlu a bola veľmi ješitná na to. A raz tú štrúdlu ťahala
A tak už si dala tú zástieru, toto a ťahala tú štrúdlu a si spievala, usmievala sa, hovorí, ej, nebanovala by, ej, keby nemuse, a zapadním tedy! A vyhodila. Vyhodila chudera tú štrúdlu teda von oknom, pretože sa aj natrhla. A ja mám taký dojem, že pokiaľ vlastne človek, ktorý robí svoju profesiu, aj doma, v domácnosti, pokiaľ bude mať takýto vzťah k sebe, že vlastne bude veľmi kritický, tak si myslím, že by to mohlo byť ako dobré. Nuž, tak už to... Takže nie sú všetko fámy, čo sa hovorí, vidíš, no. No ale či chceš alebo nie, z jednej situácie už nejako nemôžeš byť všeobecne obľúbený. Povedz, za aké si štátoprávne usporiadanie. Toto prosím ťa je aký okruh? Títo ľudia? Čo nie. Vysielanie. Vysielanie, čo viete celoštátne v podstate. Takže aj naši. Nie. No, ja nechcem viesť teda štátotvorné reči, lebo na to máme iných ľudových rozprávačov. Ja by som povedal takto, ja som rozčarovaný. Rozčarovaný v tom, že vlastne nemám voľbu, že je to mne dávaná ako občanovi len jedna alternatíva a tá je vlastne ultimátom, že buď alebo. Ani jedna, ani druhá strana sa mi nepáči. Ľudia, ktorí to presadzujú, sa mi nepáčia. To som si teda teraz dal. Ani spôsob, akým to presadzujú. Ten sa mi už nepáči vôbec. Mám taký dojem, že mal by byť slušný, kultúrny, demokratický, aby vzniklo na základe toho niečo, čo bude právny štát, ktorý, prepáčte, ja si myslím, nemáme, meškáme s ním. Takže osobne si myslím, že dám také body. Reprezentácie sklamali, musia ich vymeniť iní, nedá sa nič robiť, nevedia sa dohodnúť. To je jedna vec, pretože myslím si, že dohodnúť sa nechcú. Okrem toho si myslím, že by sme mali o tom rozhodnúť z dola, už aj preto, že hore sú ľudia, ktorí dole tvrdili niečo iné, keď sa šplhali hore. Nemajú na to mandát. No a... Ja chcem ešte... To nerobte! A napokon odpoviem teda jedno veto, pretože názor by mal byť jedno veto. Ja sa cítim Slovákom, ale si myslím, že mohli by sme to skúsiť v spoločnom štáte Československom s dvomi republikami Českou a Slovenskou, ktoré by podpísali zmluvu. V tomto mi je ten návrh KDH najbližší, aj keď nie som ani členom, ani sympatizant toho hnutia, alebo ja neviem, či je to už strana. Asi áno. Takže... Ale tuto máme hostí zo západu, no ne až takého ďalekého, no ale tak proste ste nedošli, no. Medzi rangermi prevláda skôr slogan sme s vámi, buďte s námi, alebo skôr jen ať si jdou. Tak když už jsme v těch heslech, tak já bych řekl, že republiku si rozvracet nenecháme. Tady ještě Milda měl takovou jednu faktickou připomínku k tomu taky. Zas? No, já chtěl říct, že my jsme vlastně léta byli furt v nějakém bludu, že jo. Nás učili, že vlastně ta říjnová revoluce, že ona byla v listopadu, že jo. Tam byl omyl, pak ten Lenin byl Ulyanov, že jo. Stalin Džugašvili, že jo. A takže furt se něco měnilo, tak teď zase to pokračuje dál, že třeba ten předseda toho SNS, to je vlastně v podstatě Čech, že jo, ten pan Prokeš, že jo. No, potom zase
se doslechnu, že vlastně šéf té matice slovenský, že mluví v Komárně a takhle maďarsky, což je taky takový divný, že jo. A navázal bych na pana Horváta, že tyhle lidi se mi nepáčejí, že jo. No, a ještě bych použil jedno čínské přísloví, že nevěřím v dobrotu nepříjemných lidí. Já bych jenom chtěl ještě za nás dodat, že jsme strašně rádi, že šéf toho hnutí pro mezinárodní československý porozumění, mezinárodní, je sice pan Čech, ale je to Slovák. A ten náš Peťo většinou len do tých kláveštěkov hladí, slovka neprevraví. Čo je? Peťo, referendum bude. Ak Boh dá, naši politici amatéri dovolia. V akom štáte chceš v budúcnosti komponovať, koncertovať? Ja to mám jasné, v Kanade. Nie. Nie, ja som tak myslel, že proste keby si prípadne aj zostal, tak čo by to malo byť? No tak potom nie je to úplne jedno. Počka, tak si teda aj za samostatnú Slovenskú republiku? Nie, to prečo nie. Však nie je to jedno, čo tu bude, len keby ma do toho verbovali múdri a slušní a tolerantní ľudia, teda že by tam neboli napríklad skrachovaní speváci, alebo taký. Ale zatiaľ ma do toho spolku nič netáha, lebo ja nemám chuť pritakávať arogantným hulvátom. No tak, pozri sa, pre mňa je to lakavá predstava vlastniť konečne taký pas so štátnym znakom, na ktorom nebudú nejaké štvrtiny. Čo? Nie, však povedz. No, možno aj teraz bude, ale malo by platiť, vieš, ani len vodičský preukaz nedostaneš skôr, kým nemáš 18 rokov a nedokážeš, že vieš šoférovať. No dobre, však už sa nepáprš toľko. Či prežije momentálne burlivé obdobie, tento štát uvidíme, ale prežije divadlo ako také, čo ty myslíš? Len taký stručný názor, Emil. Ja si myslím, že áno, pretože pri dnešnej liberalizácii cien vlastne každý podnik a dokonca už pomaly aj reštaurácia sa stane pre normálneho občana národnou kultúrnou pamiatkou, ktorú si bude obzerať len zvonka. Takže si myslím, že divadlo bude, dá sa povedať, asi najlacnejšou možnosťou spoločenského a kultúrneho vyžitia. Neverím napríklad, že by sa netlačili knižky. Ak aj skrachujú nejaké vydavateľstva, tak sa nájde podľa mňa iný Matej Hrebenda, novodobý, ktorý znovu pôjde tie knižky v batohu predávať. Ide len samozrejme o otázku takú, ako skončíme, že či Národné divadlo skončí v Maringotke, alebo ja neviem, že vydavateľstvo bude Matej Hrebenda, ale mám taký dojem, že prežijú. Teda teba ešte nemátal ani na chvíľu prízrak nezamestnanosti? Akože by nie, ja si myslím, neviem, či to ľudia vôbec vedia. Vlastne herecké povolanie je také, že aj za toho tuhého socializmu bolo to tak, že či človek dostane prácu alebo nie, či zazvoní telefón alebo nie. Herec je naozaj, to povedal jeden môj vtipný kolega, že dievča na tancovačke a čaká, kým ho vyzvú. Takže mám taký deň, boli zamestnaní a boli nezamestnaní, aj vo vlastnom podniku. Vlastne človek bol síce členom divadla, ale buď sa videl na tom obsadení, alebo sa nevidel. Nož tak potom tí nezamestnaní sa aktivizovali, mali také zaujímavé krúžky, SČSP, ROH, umeleckú radu. Rozhodovali o nás, čo môžeme, čo nemôžeme, aké nám dajú platy a či nám povolia alebo nepovolia. Uplatnenie našli. No dnes to stratili, tak aj v tom divadle sa samozrejme, že to mení. A čo muzikanti? Už sa vám niekedy prisnelo, že žijete z podpory? Tak z podpory sme nikdy nežili, my taky musím navázat tady. My sme vlastne celých těch 20 let byli na volný noze. Sice sme byli jaksi upoutáni na určité agentúry státní, ktoré museli prostě nás nejakým spôsobem ideologicky vést, ale teďka v současné době prostě sme sami sobě agentúrou, sami sobě si jako dokážeme sehnat představení, sami sobě si prostě dokážeme vše, ale dokážeme dneska už i víc. My třeba jsme se nedávno spojili třeba s Fondem pro záchranu koní a budeme společně dělat prostě takový nějaký i charitativní záležitosti, že jo? A to ste vy boli pri tom taxise. To jasné. A čo ty, Peter, aj ty si taký istý, že vyžiješ z novodobej žobračenky? No ja, buď bez obav, lebo
Viete, stále platné rozhlasové komunistické sadobníky sú pre mňa skvelý tréning. Pozrime, že ja. Že by to nebolo jediného človeka, ktorého by nezlomila ekonomická reforma? Čo? Je tu medzi prítomnými v sále niekto nezamestnaný, okrem študujúcich, myslím. Áno, tam pani jedna sa hlási. To je slabé percento. Že by to bol obraz celkový? No tak ja neviem, ja mám ešte ďalšie otázky. Bojíte sa, toto sú mladší ľudia, bojíte sa nezamestnanosť? Čo si myslíte? Však to dosť vaj platia ako podpora. To by vám nestačilo. Nie. Nie. Je medzi vami niekto, kto sa naopak teší z toho, že je, alebo teda, že bude raz nezamestnaný? Čo? Láka to niekoho, že chodí, čo ja viem, 1500 korún a vy sedíte so zbierkou poézie? Len tak. To nie. To zase nikto sa takto... Nie. No tak ale kto vie, čo si myslíte? Máte už teraz pripravený z vás teda nejaký plán? Ak ste realisti a musíte rátať so všetkým, čo urobíte, keď sa jedného dňa ocitnete na dlažbe? Už tak niekto z vás plánuje, čo by sa stalo, keby sa vám nedostalo toho, na čo sa zameriavate? No nie, nie, také niečo ešte neplánujem. No, nikdy nie, neskoro. Vy máte už nejaký plán, pán kolega? Ani ja nemám zatiaľ žiadny plán. Žiadny plán? Ale vám podobné. No. Ja neviem, že či robíte dobrý, ja teda tie mám, nemám tiež, ale aspoň keby jeden z nás mal, viete? Si myslíte, že bude fakt raz tak dobre? Vy veríte, niekto z vás verí tomu, že aj u nás sa raz bude mať pracovitý človek lepší ako darebák? Čo hovoriť? No, určite nie. Určite nie? Ste si nejaký istý, človeče? Nie som si teraz istý, do ktorého tábora patrí, že? Počúvajte ma, jednu otázku. Ja stále vám ja kladím otázky. Položte teraz vy. Čo viem, akú takú najháklivejšiu otázku? Skrátka, otázku na telo by ste položili, keby ste mali tú možnosť, čo viem, samému prezidentovi, alebo ministrovi práce, alebo predsedovi parlamentu, trebárs. Nájde sa? Chcel by sa niekto z vás spýtať na niečo? Áno, ja vám pošlem mikrofón, ja spáň, dobre? Vráťte mi ho, prosím vás, to mám na podpis. No, ja keby som sa mala opýtať, tak by som sa pána Klausa opýtala, že kedy sa konečne naše platy vyrovnajú svetovým cenám, ktoré momentálne máme. Áno. Fajn. Má niekto ešte z vás treba nejakú inú otázku? Ja to budem tlmočiť samozrejme, aspoň viem, koho pozývať, viete? Na prezidenta nemáte niečo? Alebo na ministra práce by som prosil, napríklad. Lebo to sa týka tej nezamestnanosti, povedzme. No, keď sme už o tom tu tak porozprávali, tuto jedna pani sa pýta. Mám aj otázku, ale chcela by som niečo... Len otázku. No ale ja by som mala vysvetliť, prečo som nezamestnaná. Ja som už druhý raz v živote svojom nezamestnaná. Prvý raz som prišla o prácu, keď k nám prišli Rusi, a druhý raz som prišla o prácu, keď k nám odišli. A z toho bude vyplývať moja otázka. Prvý raz pri preverovaní ma súdružka Lebedinská ani Zalca nemohla presvedčiť, že je potrebné, aby k nám prišli sovietské tanky. Srdečne pozdravujeme. Tak som nebola preverená. Pracovala som v detských jaslách ako zdravotná sestra u kojencov. Otázka na pána ministra. Že vraj by som výchovne zle pôsobila. Potom som začala... Vydržte. Potom som začala pracovať v cestovnom... Potom som začala umývať schody. Tam som z druhej chvíle som sa naučila anglicky a začala som v cestovnom ruchu pracovať. Dali mi sovietov sprevádzať po Bratislave a po Československu. Lenže teraz od nás odišli s tankami, aj turistov málo chodí. Takže by som mala otázku na tých všetkých, ktorých ste menovali, že by sme im mohli dať otázku, čo s nami urobia, aby sme boli krajinou takou, do ktorej budú turisti chodiť. Lebo včera som sa dozvedela, že do Rakúska, Rakúšania 27% národného dôchodku majú z cestovného ruchu a my Slováci 2%. Aha. Stačí mi, fajn. Ďakujem vám. Odpovedá federálny minister práce a sociálnych vecí Peter Müller. No, prestaň s tou prácou už. Práci 6.
No, vítajte, pán minister. Rozumeli ste otázke? Rozuměla, hrozně mě to potěšilo, protože jsem zjistil, že vlastně ten problém tady není tak velký, ale já už jsem předtím tady způsobil malé fopa, protože když jste říkal, blíží se někdo, kdo je sympatický, všeobecně oblíbený, já už jsem si rovnal kravatu. Bohužel byl to pan Horvát. Mrzí mě to. V současné době v Československu je 446 242 nezaměstnaných 30.9., což je 5,63 procenta absolutně z celkového produktivního obyvatelstva, které v Československu je. Ten problém ovšem není jenom v tomto čísle, které zdánlivě je velice malé v porovnání s ostatním světem. Problém je v té struktuře a v regionech. Je to zajímavý úkaz, ale směrem od západu k východu republiky ta nezaměstnanost stoupá. No a proč je to tak? To je problém, ano, skutečně velký problém. Na Slovensku skutečně je 2 až 3x větší nezaměstnanost než v českých zemích. V českých zemích je největší nezaměstnanost 5,38 v severomoravském regionu. Kdo Slovensku... za to může? Ježišmarjan, já to neřeknu. Budeme se o tom povídat. Jenom bych chtěl říct ještě jednu věc, že na tom Slovensku právě, protože za chvíličku vám odpovím, je až někde místy více jak 10%, někde se to blíží až 13%, severní Slovensko, a daleko nejhorší tragédií je problém romského obyvatelstva, kde je to více jak 20%. Kdo za to může? Když jsem projížděl Povážím, tak jsem si všiml jedné takové zvláštní věci. Tam se vsadily továrny do velice omezeného okruhu, veliké celky, které zaměstnávají vlastně převážnou část produktivního obyvatelstva. Při každé takové malém výpadku, malém nebo velkém, se to výrazně projeví v tom regionu. Vy nemáte možnost ty lidi přesunout někam jinam. Mobilita pracovní síly u nás je velice omezená, nemáte pro ně bydlení, nemáte pro ně dopravu a tak dále. Je to v takovém tom, že se kumulovaly na určitá místa určité průmyslové výroby, a které jsou ve velkých celcích, a to je velice zranitelné. Čiže je to fakt aj geograficky dané, hej? Je to i geograficky dané. Mm-hmm. Je to takový problém. Je pravda, že aj zajtra budete znova v Bratislave? No ano, zítra budeme znova v Bratislavě, bude zde meeting a zároveň sem přijde pan prezident, takže i vláda zde přivítá pana prezidenta. No, pýtam sa len preto, lebo už pomaly neverím nejakému informátorovi. A sa v novinách totiž dočítal, že na tom zhromaždení budem aj ja. Boh vie, odkiaľ to berú tieto naše noviny. Nie, že by som tam nechcel byť. V každom prípade, buď v Bratislave, alebo v Rimavskej sobote bude môj dvojník. No, vy zatiaľ dvojníka nepotrebujete. Dôležití ľudia mávajú. Ale bolo by to dobře, že by ho měli mít. Niekde musím byť na mnoha místech a nestačím to. Tak toto mi povedzte, pán minister. Ako si vysvetľujete, že konečne máme režim, aký sme chceli, aký sme si sami zvolili, a predsa je nespokojnosť? No, protože my jsme si ho zvolili příliš rychle. Když si to tak vemete, ta změna nastala příliš rychle a ta realizace tomu, aby jsme byli spokojení, trvá zatím poměrně krátkou dobu. Vemte si, že těch 40 let tady něco založilo. Vždyť si jenom vemte ten problém sociálním pojištění. My na něm pracujeme a od roku 1993 máme nastoupit na úplně nový systém. A teď tady nastává celá řada problémů, jak se smířit s tím, že bychom měli být tržní hospodářství, měli bychom tady mít do určité míry určitou formu kapitalismu, ale chtěli bychom k tomu mít to sociální zabezpečení socialistický. To je ten problém, který teďka se ozývá v novinách Miller a sociální Miller nepřeje Kováku, Miller se odrodil dělnický třídě, ale to vůbec není pravda. Boli by ste prijali to ministerské kreslo, keby vám bol niekto vyveštil, čo vás v ňom čaká? Problémy, nepokoje, štrajky, baníci vraj vás bohvie ako nezbožňujú. K těm baníkům samozřejmě bych se chtěl vrátit, ale víte, mě byla dána taková možnost, která se naskýtá zřejmě z mnoha milionů jen někomu. Vemte si, že z postu parťáka v kovárně se stanete přes noc federálním ministrem práce a sociálních věcí. To je takový ten self-made man, který je třeba v Americe, to je takový, jak se z chudého chlapce stal milionář. Takže já jsem velice rád, že jsem tuto možnost měl. Sám to se mi páči, to nie každý prizná. No samozřejmě to nespadá a nevztahuje se na členy federální vlády, protože jejich platy nejsou dodneska valorizovány a jsou prabídné, opravdu věřte mi. Nebudete štrajkovat? To by bolo dobré, keby celá vláda štrajkovala niekde pri Svetom Václavovi za zvýšenie platov. Pekná predstava. O tých baníkov ste chceli?
Tady bych řekl, ano, je takovou zajímavost. Musíme si říct, že hornické povolání je velice obtížné. Já jsem sám také fárel po nějakou dobu, umím si to představit a vím, co to znamená. Je to obtížné povolání, je to povolání, které ničí zdraví. Ale my jsme si přece řekli, že v Československu nebude povolání, které bude ničit druhému zdraví. Tudíž jsme velice významně zkrátili takzvanou nejvyšší přípustnou dobu expozice, a to tak na tak krátkou dobu, aby ten člověk vyfáral ven po určitém odpracovaném věku a pravděpodobnost jeho onemocnění byla stejná jako u těžkých profesí na povrchu. To je 5% v současné době. Takže přípustná nejvyšší doba expozice třeba na dole Jan Šverma je dneska 2000 směn, což je přibližně asi 9 let. A průměrná doba expozice dnes je asi 18 let. To znamená, každý důl to má jiné. Ti lidé po absolvování této nejvyšší přípustné doby expozice vyfárají ven a prakticky tady procento onemocnění je 5%. Tady to má jeden ještě takový zvláštní podtext. Znamená to, všichni jsme se shodli na tom, že to není celoživotní povolání, a proto taky musíme připravovat horníky tak, aby byli schopni se potom zařadit do pracovního procesu v jiný profesi. To znamená, dnes už není výuční obor horník, ale je horník elektrikář, horník zámečník a tak dále, s tím, že doba fárání je posunuta až od 21 let. A teď to skýtá jeden problém. V současné době mám takový pocit, že řada lidí, u nás je asi kolem 8 milionů lidí v produktivním věku. Představte si, že dnes na našem ministerstvu je více jak 4 miliony žádostí o zařazení do první nebo druhé kategorie. To znamená lepší výpočet konstrukce důchodu, lepší dřívější odchod do důchodu a podobně. Prakticky více jak polovina národa produktivního si myslí, že je v devastovaném prostředí a že má prakticky zničené zdraví. Dneska je to tedy snaha, dneska je to... Prostě se to nenadýchli dnes u nás. Ne, ale to byste musel se nadýchnout v Karlíně v Praze. To znamená, dneska si každý chce zajistit svůj příjem, zejména z těch sociálních dávek, protože příjmy z práce jsou jaksi dneska problémovější. Já bych vám chtěl položit otázku. Představte si, že horník po té průměrné době expozice, tedy těch 18 let, vyfárá z dolu a teď mu náleží všechny další náležitosti téměř až do 60 let věku. To je zvláštní příspěvek horníkům, vyrovnání domzdového počtu, je tam deputátní uhlí, zvýšené nároky na důchod a tak dále. Mimoplatu vlastně. Mimoplat. Zkuste odhadnout, kolik tento člověk, aniž by šel na práci, na těch sociálních příjmech, vlastně od státu do 60 let obdrží. Za celý život? Jako. Ne, po 18 letech odfárání, to je asi za těch 21 let. No, já bych som povedal, čo viem, 120 tisíc. Vysoko som fikol. Musel byste hodně přidat. Je to téměř 740 tisíc. A představte si úplně extrémní případ. Důl Jan Šverma, nejvyšší přípustná expozice 2000 směn, to je tedy 9 let, v době, kdy ten horník tam nastoupil v 18 letech, vyfárá ven v 27 letech, 32 let mu prakticky zbývá do důchodu, tak tento člověk, kdyby jsme nechali tyto věci tak, jak nyní jsou, tak aniž by hnul rukou, se dá říct, na sociálních dávkách, pobere 1 milion 33 tisíc korun. No, to je ten problém. Si prišli na svoje, ja tomu teda veľmi nerozumiem, ale to teda jasné, že dobre byť baníkom, ale veľmi nefárať. Pritom, no. Já vím, že tímto jsem si moc nepolepšil tu svoji pozici, ale je potřeba už si to jednou říct naprosto na rovinu. Ono se mě, říká, že jsem nesociální a tak dále, že beru lidem jistoty, ale prosím vás, kde je zde důchodce? Od té doby, co jsme nastoupili, tak říkajíc převzali moc, tak důchody se zvýšily velmi značně a když jsem nastoupil, bylo to asi 900 korun, dneska je 1580 plus 220, to máte 1800. Znovu navrhujeme další zvýšení důchodu, které by mělo být od 1. a 3. příštího roku. Musím vám říct, že dneska skutečně důchodci jsou ti, kteří mě zase spíš milují a dostávám velice často dopisy, pane ministře, velice vás miluji, zbožňuji vás, bylo mě 84 let. Vy jste vlastně z toho robotnického postu přišli, jako se v sebe znášají ten bývalý Miller minister? Víte, to někdy problém. Lidi se na mě snaží uplatnit, zejména z těžkých profesí, věci, které zřejmě mohli uplatňovat kdysi. Ale já jsem člověk, který 33 let dělal na Bucharu, těžkou práci, fáral jsem v dolech, znal spoustu pracovních odvětví, takže někdy je to takový rozporuplný. Dneska někdy se dívám na ty svý kolegy a marně přemýšlím o tom, proč se chovají tímto způsobem. Je to složitější. A jako spolu nažívají plavci a rangers. Já myslím, že dobře, proto my bychom se teď mohli podívat na nějaké naše
starší písničky, nahlédnout do našich dinosauřích dob. A... No, chvíli jste stáli, tak možná se tomu věnovat trošku delší. Musíme. A nebudeš mít plán, venku ten je špatnej den, ty nebudeš mít ven. Vem 30 sebou a pečot do rukou, zajdi si k nám, tvá vína nevadí, my máme tam kapelu, zpěvy dáš ví. Zasíná pojď ven, pojď ven, táta už nehlídá, pojď ven, velká je touha, má nechci už tak dlouho sám tady stát. Říká mi lady, vy jste můj svět, asi jako že, vzal bych si hned. Jen táta volá mi zpět, pojď sem ty lupe, co s dcerou mi svedl. Pojď sem, cestu ti ukážu, pojď sem, kosti ti střehážu, pojď sem, jestli chceš do domu, musíš si synečku dcerou vzít. Jak jsem řekl, má slunej, když jsem s ní je mi okej, mám ji rád, ale vím, ona ne. Tak tedy dnes už jdu, aby nemyslela si jen tu, že musí mít jen jí. To ne, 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 ne. Když jsem měl bratr, asi tak 5,5 let. Zdál jste mi vážně velice prostý svět. Táta s mámou přáli si někoho ze mě vít. Já veci svou bude ze mě kouzelník. Co radště si přát, já splním rád. Snad chcete-li létat, či se u moře řád. Co radště si přát, já splním rád. Jakýkoliv přání stačí rukou kázat. Jakýkoliv přání stačí rukou kázat. Ráno se stává v pět, šetří zbytek cigaret. Najměte pusy hned, že broníš u všech cest. Když někdo naloží ti zbe, pak si silnice král. Pak si silnice král. Pánek zlaté krasy hladí, z dálky září bílé šaty svadební. Mák s modrou krpou ladí a já na cestě dříve plné kamení. Sám v údivu si šeptám, tak tudy se chodívám každý den. Pak se nahlas zeptám, jak tenkrát zase breptám,
mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Šestisíčka má pláto, šestisíčka má pláto, dárku máš celej transport. Z nás každej něco dá, každej něco dá. Můj dárek to by štok byl, můj dárek byl by štok. Můj dárek to by štok byl, můj dárek byl by štok. Plá, šestisíčka má pláto, šestisíčka má pláto, dárku máš celej transport. Z nás celej něco dá, dárku máš celej transport. Z nás celej něco dá. Buď zdrav, buď zdrav, kdo vážně si nás bral. Buď zdrav, kdo s námi si se smál. Nikdo z nás se nenaučí, když budete mít čas. A pokud máte náladu, tak přijďte příště zas. Rádio má výhodu, že plnou dedy chceš. Televize podobnou má vlastnost, to mě věř. Není oše vypínači, že plnou se dá. Náš koncert ani na chvíli, kdo z vás by si to přál. Buď zdrav, kdo vážně si nás bral. Buď zdrav, kdo s námi si se smál. Nikdo z nás se naloučí, když budete mít čas. A pokud máte náladu, tak přijďte příště za nás. Dohrala skupina Rangers. Pán minister, je to tak trochu zásluha i týchto chlapcov muzikantských, že vás tu dnes máme. Želali si stretnúť sa s vami. Ste im zrejme sympatickí. Môžete sa im revanžovať podobnou poklonou, alebo si rád zažemujete pre celkom inej kapele? No tak ja musím říct, že tady teď viem, kdo zavinil, že som nepočesal jabka na zahrade, ktorý mi zmrzli. Takže... Nie, to sa môže stať. To môj sused, pán Lovíšek, hovorí, a to je nejaký odborník na záhradu, že niektoré vydržia aj minus 7. Jste mě uklidnil, dobře, no. Pojedu dneska večer, protože mám tady být zítra, tak budu se... Ale samozřejmě tuto kapelu mám rád, znám ji ještě v tom složení, které bylo kdysi původní, proto jsem dnes koukal dost překvapeně, kolik je tady vlastně nových tváří. A myslím si, že vlastně naše... Ano. Myslím si, že i naše spolupráce vlastně už se teď tady nějakým způsobem dopředu už navodila a... Vy jste uzavřeli kontrakty nějaké? Ano, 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 ano. Chlapci, spolu hrajeme hokej. My jsou... Hokej? Já jsem počul, že vy jste tak nějako športovo zdatný, atleticky stavaný minister, to nie je bežný světový úkaz. To neviem, na čo by napríklad vám bola ochránka, dokonca ani vášho šoféra som tu nikde nevidel. Já nepoužívám ani ochránku, ani šoféra, ani když jezdím do Paříže nebo do Bruselu, řídím si zásadně svoj auto. Sám je to Omega. Máte to dovolené? Všichni to mají za... U mě je to pouze důrazně doporučené. Já jsem když si jezdíval 4 roky soutěže, mám licenci rallyového jezdce. Takže to je tak... A já preto... Lebo já jsem vás sem jako viedol, ste šli za mojím autom a řekl, pozerám a furt bym predbiehal. Řekl, však nejak to trafíš, potom hovorím si. A tak som išiel jak blázon, už chvíľu aj spiatočku som tam... Toto by som skoro povedal, kedy si bola taká anekdota, tá by sa celkom hodila, že keby vás tak niekto videl alebo zastavil a teraz si povedal, preboha, predstavte si, čo sa tam musia viesť za veľké zvieratá, keď im sám minister šoféruje. Veziete niekedy aj svojich treba podriadených alebo kolegov? No tak vzhledem k tomu, že pan ministr Klaus nás skutečně opravdu svou restriktivní monetární politikou nesmírně dře, tak musím říct, že i když jedu ven do Ženevy a tak dále, tak vezu své ředitele, referenty a tak dále. No a vidí, sám kočíru. No hovorím, je to tak. Ale dneska to nebylo velké zvíře, to, jak to vedle mě, to byla moje žena, která sedí tam. Vítam sa vás. Dobrý deň, pani Millerová. Je váš pán manžel taký sebaistý aj doma, alebo doma je celkom iný niekto ministerom? Můj muž je sebeistý za každých okolností, ale musím říct, že to, že mě vozí v tom autě, tak jak tady
vypravuje, to má i pro něj velice nepříjemnou stránku. My se velice málo vidíme doma. Já samozřejmě jako každá žena mám spoustu problémů, který musím vyřešit. Takových těch opravdu významných, ne takových těch, jako co si, jako stát státu, takových těch opravdu důležitých. Takže jsem si musela namyslet takovou metodu na to. A používám metodu, kterou znají i přítomné ženy. Já s mužem ráda jezdím autem, počkám, až se zaklapnou ty dveře, až se chytí v volantu a teď to do něj začnu sázet. Tam by nemůže utíct, ale pozor, dámy, je to proti předpisům. Takže když vidíte, že ten tachometr jede nahoru, ta noha moc přišlapuje, musíte ubrat plyn. Děkuji vám. Veľa, veľa úspešných rokov riadiacej práce vám ešte želám. Vedel by si sa ty, Emil, vďaka svojim názorom, myslím si, že by to nebolo nemožné predstaviť na mieste treba z ministra práce. Tak ja si myslím, že nie, pretože ja na rozdiel od pána Millera som v živote nepracoval. Aspoň mi to celý život tvrdia, pretože tá herecká práca sa nepokladala za prácu, neviem ako teraz. Ale si myslím, že predovšetkým človek by sa mal držať svojho kopyta. Tak si myslím, že nie. No, okrem toho, ja by som možno vedel vypracovať nejakú laickú koncepciu, ale potom by som ju možno hľadal 2 týždne, ja neviem, že v ktorom vrecku, alebo kde, v ktorom šuflíku. Takže si myslím, že nie. No ale tá vaša schopnosť, pán minister, aj takáto manuálna zručnosť, ja neviem, či by toto sa dalo aj nejako preukázať, no... keď sme tu mali pána ministra Dlouhého, ten napríklad bez problémov zahral na klavíri, čo by ste vy tu tak mohli? No tak já bych mohl taky něco zabrkat na klavír, ale hlavně mohl bych říct, že třeba teď je to asi před měsícem a půl, jsem se zúčastnil takového setkání uměleckých kovářů, které bylo v Dobříví u Rokycan. Tam to je taková zajímavost, je zde vodní buchar, vlastně všechno je poháněné na vodu. Takže tam spustili ten vodní buchar, já jsem si na něm zakoval, pak jsem si to tam rozdal s panem kovářem Ježdíkem k velkému obveselení všech přihlížejících. Musím říci, že mě odměnili, dostal jsem výuční list do dobřívského hamerníka, takže jsem do té knihy napsal, vzhledem k tomu, že post ministra práce federální je velice nejistý, prosím, abyste mi zde drželi místo. No ale víte, když jde murár okolo domu, pově, tak toto jsem já postavil, máte vy něco také už za sebou? Ano, mám, já, jestli si, možná, že někteří z vás viděli seriál o Jeseniovi, Lékař mrtvého času, tak všechny ty zbraně těch 27 českých pánů plus ta dýka toho Hrušínského, to jsou moje výrobky. Vážně? Ano. Jinak pokud někdo viděl ještě Jakuba z Fuggeru, což byl německý film, anebo Dva na koni, jeden na oslu, tak ty zbraně, včetně té dýky z toho lidského, z té lidské kosti, co měl Píšťálka, tak to jsou také mé výrobky. Ale dom se si nepostavil. Dom jsem si nikdy nestačil postavit. Víte, ono, když se dělá na píchačku a to, tak nikdy vám nezbývá tolik peněz, abyste si... Ale tak máte kde bývat, ale... No tak mám teďka kde bývat. Bydlím jako všichni ostatní v paneláku. Je to dům ve stavbě, takže tam je to takový staveniště. Ale máte nějaké aj na vodě ještě, pozor. Chalupu, či čo? Jo, tak ano, mám houseboat, který jsem si postavil. Je to takový houseboat, který se vymyká normálnostem, váží asi 10 tun, rozměry jsou 11x3,5 metru, má v něm motor AVI a podnikl jsem s ním plavbu jako vůbec první plavba, která byla provozována tímto typem až do Holandska. Mm-hmm. Doplaval jsem až do Groningen a protože jsem měl málo času, tak jsem se musel vrátit, ale protože ten čas byl opravdu napnutý, tak jsem se vrátil morskou cestou, tak jsem se vrátil přes Brémy a do Hamburku. Na tom houseboatě. Na houseboatě musím říct, že to vyvolalo zděšení, když jsem připlul do Hamburku z druhé strany. Vím o člověku, který stále bývá v takovémto houseboatě, žije v Americe, má 50 rokov, 58 dokonce, už tuším, volá se Robert Fulghum. Bol už cowboyom, folkovým zpěvákom, já nevím, agentom obchodným. A sám o sebe tvrdí, že je ľudový filozof a píše tiež knižky, v ktorých sa zamýšľa nad takými najobyčajnejšími vecami. Keďže sa jeho vtipné úvahy zapáčili aj Emilovi Horvátovi, súhlasil menovaný, že sa s jednou z nich stotožní. Máš to? Áno, mám. Zobral som. Pretože som veľký prívrženec všetkých zoologických záhrad, nedávno som tam strávil celý deň.
Zoologické záhrady sú pre dospelých výborná vec. Na chvíľu vás odvedú od každodennej reality. Tak napríklad, pozreli ste sa niekedy poriadne zblízka na žirafu? Žirafa je voľačo neskutočné. Ak existuje nejaké nebo, a ja sa tam určite dostanem, no ani za jedno by som však ruku do ohňa nedával, tak sa tam okrem iného opýtam na žirafy. Dievčatko, čo stálo v zoologickej záhrade vedľa mňa, položilo mamičke otázku, ktorú som si kládol tiež. Na čo to je? Na čo to je? Mamička nevedela. Vie žirafa, na čo je? A chce to vedieť? Premýšľa vôbec o svojom mieste medzi vecami? Žirafa má čierny jazyk, dlhý skoro 70 cm a žiadne hlasivky. Žirafa nám teda nemá čo povedať. Len si tu tak žirafí. Okrem žirafy som videl tapíra, vtákopiska s kačacím zobákom a orangutána. Neskutočne orangután vyzeral úplne ako môj strýko. Strýko Woody. Strýko Woody je tiež dosť neskutočný. Patrí do zoo. Aspoň to vraví jeho žena. No a to ma privádza k myšlienke, aké by to bolo, keby v zoologickej záhrade vystavovali aj ukážky ľudí. O tomto som rozmýšľal, keď som sa díval na levy. Pán lev a 6 levých dám. No život v zoologickej záhrade vyzerá naozaj veľmi príjemne. Levy sú také plodné, že zoologická záhrada musela každú levicu vybaviť vnútromaternicovým telieskom. A tak levy nerobia nič iné. Len jedia, spia, chytajú blchy a bez následkov sa venujú sexu. A zoologická záhrada im za to poskytuje stravu, ubytovanie, lekársku starostlivosť, starobný dôchodok a hradí výdavky na pohreb. Tak to je jednoducho terno, pán minister, nie? A my ľudia zdôrazňujeme, že sme jediné premýšľajúce stvorenia a vyhlasujeme napríklad, že nepreskúmaný život nemá zmysel. Ale ja sledujem, ako si žijú žirafy, levy, tapíry a také tie tvory s kačacími zobákmi a mám dojem, že by som, či by sa mi taký nepreskúmaný život celkom zavrával. Keby ma niekedy v zoo potrebovali, tak na moju dušu to skúsim. Lebo ja rozhodne prichádzam do úvahy ako jeden z ohrozených druhov. A skúmať môj život je občas, veru, poriadna fúška. Takže si predstavte, že idete s deťmi okolo veľkej pohodlnej klietky, zasvinenej cigaretovými ohorkami, koňakovými fľašami, s kosťami z bravčových kotliet a aha, tam na slniečku podriemkáva Horvát so 6 krásnymi dámami poukladanými okolo a vaše dieťa ukáže prstom a opýta sa, na čo to je? A ja si zívnem, otvorím jedno oko a poviem, veď je to jedno. Tak to, čo si zahral, Peter, to nebola akurát tak fanfára, ale myslím, že stačí to na privítanie asi takých 5600... Nie, no tak 28 ich je tých Sabín, ktoré prišli na našu výzvu. Víš to? Hovoril som ti? Áno, áno, ja vás všetky... No, nemôžeš byť nič iné, ja to vidím, že si Sabína. Ale pokiaľ viem, tak otecko s touto dievčinou bol prvý. Ako sa ty voláš? Sabínka. Sabínka, hneď som si to... Kto by to povedal? Hneď som si to myslel. A počúvala si rádio? Prosím? Počúvala si rádio, či len otecko? Hambí sa, jak... Ježišmarie. Po kom má tú hamblivosť? No, tak určite po mne, samozrejme. Po vás, ne? No, maminka je oveľa živšia. Môžete povedať aj priezvisko, či je to pasuje? No, Sabinky sa spýtajte. Sabinka a ďalej sa voláš ako? Bánovská. Palovská? Bánovská. Bánovská, prepáč, ja to, vieš, tento jazyk už mám dosť dlho za sebou. Bánovská, no, tak dúfam, že sa vydáš za nejakého Meternich a to bude lepšie sedieť. To, že ste prišli prvý, to má za... To je kvôli tomu, že ste tu na blízku, alebo ste proste tak ochotne a rád zareagovali. Nie, takisto rád jazdím ako pán Miller, tak som to stihol. Áno. A ty nie. Kto je ešte? Páči sa ti tvoje meno, alebo by si ho zamenila za nejaké? Zamenila. Páči sa ti to? Ako ťa volajú doma? Sabi. Sabi? A teba doma ako volajú? Sabuša.
Slabuša. To je fajn, áno. To je... A ty? Bina. Bina? To sú kombinácie. Ja vám všetkým ďakujem. Prosím vás pekne, nemôžeme ten poukaz nejak roztrhať na tých 28 kusov. Ja predsa len asi uprednostním tú Sabinku, ktorá bola prvá. Ty mi prídeš referovať, či Jocko kúpil za toto niečo aj pre teba. Dobre? Spojte sa, pán kolega, s produkciou. Ono je to v podstate tak, že čas je, ja mu nechcem vynadať, ale viete, aký je. Pán minister, je to také, že nechcem vás vyhadzovať, viete, ale... Veľa toho priestoru sme neposkytli ani vám, ani túto našim divákom. Priestor pre humor to už vôbec nemáte. Však čo by povedali tí ľudia, že srandu ste si sem prišli z nás robiť? Nemáte toho veľa, toho priestoru pre humor. Dokonca, ja si pamätám, keď boli tie revolučné časy, tak to už vôbec nebolo. Alebo rodilo sa aj v epicentre toho prerodu niečo, čo bolo trošku humorné? Já jsem to už jednou vyprávěl a byl jsem za to velice kritizován, zejména od žen. Já to tedy řeknu velice stručně. Ano. Četli jste teďka, jak to bylo všechno kolem toho 17. listopadu po 17. listopadu a tam se jedna věc neuvedla. Neuvedla se proto, protože vlastně tím autorem nebo tím aktérem jsem byl pan prezident a já. V té přestávce, která byla při tom rokování s panem Adamcem, došlo k velmi zvláštní situaci na páté atmosféře, ve které Adamec kritizoval Vaška Malýho, že si vůči němu dovolil určitou invektivu na letenské pláni. A mezi tím praštil pěstí do stolu, já jsem proti němu praštil taky pěstí do stolu a teď nastala taková zvláštní situace a řekl se, dobře, uděláme 10 minut přestávku. V tom okamžiku, v té chvíli ještě Vašek Havel do mě strhnul a povídá, pojď, jdeme někam a musíme sednout co a jak dál. Hledali jsme tam, to bylo na úřadě vlády, na předsednictvu, místnost, žádná nebyla, najednou vidíme záchod. Vešli jsme tam oba dva, ochranka za náma, vyhodili jsme je ven, takže stáli před dveřma a teď si představte situaci. Vašek Havel, který měl už zřejmě zkušenosti z vězení, tak pustil všechnu vodu, která tam byla možná tes, aby to prostě nikdo neodposlouchával. Teď jsme stáli vedle sebe a jsou tam jenom takhle ty dvě zařízení, jenom jako pro dva pány. A stojíme vedle sebe a teď jsme si tam říkali, co vlastně uděláme po skončení té přestávky. A tam se zrodilo to, že se řeklo, ty tam přijdeš a řekneš, pane premiére, já vás žádám, jediné řešení, které je, musíte podat demisi. Takže vidíte, že i velká politika se dá odehrávat na takovýchto místech. Ďakujeme. Lúčime sa s pánom ministrom Millerom so skupinou Rangers. Zdravím vás, chlapci, a ďakujeme vám. Lúčime sa samozrejme i s Emilom Horvátom. Lúčim sa a ja. Ďakujem pekne. Taky ďakujem, Stanu. Ďakujem cenným hosťom a ďakujem i všetkým vám, vážení poslucháči, za pozornosť, ktorú nám venujete, i za listy, ktoré nám píšete. Viete, že na všetky, ktorým nechýba adresa odosielateľa, odpovedáme. A keď inak nedáte, uvítame aj vašu osobnú návštevu. Najbližšie máte šancu 24. novembra a pri ďalšom priamom vysielaní vás uvítame. Nájdete pod ňou opäť Petra Brajnera, Milana Markoviča, dvoch, troch hostí navyše. Kto by si chcel zopakovať práve uplynulý zážitok, mal by vedieť, že každú pyramídu reprizujeme po novom ešte ten istý deň, to je dnes o 15.35 na stanici Slovensko 3. Ak vydržíte do konca, čaká vás zvyčajná prémia v podobe takejto spievanky. No tak to vidíte, že ste to prežili. Dosť bolo muziky, dosť bolo slova. Príďte aj o mesiac, priveďte posily. My dvaja určite prídeme znova.